Welcome to today Fresh Manna. Abide. 1 John 2:28. Now, my children, make una stay inside am, so that when im come, our heart go dey strong well well, and shame no go make us run from where im dey. To abide mean to stay close to God, hold am tight and no let go. For Bible, the word abide mean to remain inside God, to stay connected to am, to live inside im presence, and to follow im will every day. Jesus talk for John 15:4-5 say, "Make you abide in me and I in you. Without me, you no fit do anything." This show say if we no stay connected to Jesus, we no go grow and we no go bear fruit. Life today dey messy, confusing, and sometimes scary. Things fit change any moment. That na why we need one place, one person, and one foundation wey no go shake: God. John 8:31 talk say, "If you continue in my word, then you be my true disciples." To abide in God na the only sure way to stay safe for this slippery world. For John 15:4, abide mean to stay for one place. Jesus repeat am many times to show say e dey important. This one place so we suppose to stay na inside Christ. We suppose to stay rooted inside im love like plant, as Ephesians 3:17 talk. Stay as part of im body, as 1 Corinthians 12:12-13 talk. Stay as stones for im temple, as Ephesians 2:20-22 talk. Stay as members of im house, as Hebrew 3:6 talk. And stay as branches inside the vine. Jesus tell us to remain in him. E no mean say we fit lose am by mistake o. E mean say God go give us the strength to remain, and im want make we use our minds and will to follow am. We no be robot. God want relationship, not force. Spiritual life no dey automatic, e dey active. E dey full of love between Christ and im people. We remain in Christ because we love am and choose am. Im choose us first, and we choose to follow am. Our freedom no make us run from Christ, e make us stay with him. If we must learn to stay inside God's protective presence, where danger no fit swallow us and attack no fit defeat us, to abide in God mean to trust am, obey him, and depend on im presence every day. For Old Testament, to abide mean to dwell inside God presence. Psalm 91 verse 1 talk am clearly. E say, "Whoever dey dwell under the shadow of the Almighty God go remain safe." Abiding also mean to obey God commandments and keep im words inside our heart, as Deuteronomy 6:6-7 tell us. Abiding involve your body, your mind, and your spirit. E mean to surrender fully to God and stay connected to him every moment. Henry Lyte, the man wey write the hymn "Abide with Me," understand this one well well. Im write am when im dey close to death. Im remember the disciples for Luke 24:29, wey im tell Jesus say, "Abide with us, for evening don dey reach." Even though Lyte dey weak and lonely, im know say Jesus dey with am, and Jesus still dey with you and I today. E no dey change, e no dey leave im own. E be our help, our guide, and our security. These are the blessed assurance wey we get. God dey abide with us for this life and for eternity. And we too must abide inside am always, no matter what. So wherever you dey, make you abide in Christ. Reflection questions. How I dey intentionally abide in Christ every day through im word, prayer, and obedience? Which distraction or fear dey pull me away from staying rooted in Christ? Which fruit God dey produce for my life as I remain in him, and where im dey call me to trust am more? Prayer. Heavenly Father, thank you for calling me into living and lasting relationship with you through Christ Jesus. Teach me to abide in you every day, to remain rooted for your word, strong in prayer, and obedience in your way. For this unstable world, keep my heart steady inside you, my refuge and my strength. Na Jesus name I take pray. Amen. We invite to prayerfully consider partner with us to continue sharing this message and to change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for t1oflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.